tātou tāpua i le atua. Le li ie, i vi atu ia te oe mea umana e whaia. E whaafetai atu fo ia te oe o tangata mi o tua. E tau talatala atu i la tau i le mamalu o lo malo. Ma tau tau atu i lo mana. Ina ia wha ilo atu i le whanau a tangata na mea mamana. Ma le mamalu matango fie o lona malo. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Tio tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua ma manae lo mātou ta maa e whaavavau. Mātou te vi ia ma whaafetai a pēr la o fio. Wau a mātou wala whai mai, whanunga le leo le nei tai au fōu. Le whaupopo le soifua ma le ola tautua, o lau whanau le larolangi atoa. Mātou te vi ia ma whaafetai a pēr la o fio. Waulo mātou wa navatau, si leo le vi inga ma le whaamanu i la o fio. Ai pangalawa lea le atualo mātou ta mā mātou te langona ina pēr, le whaatau waa ma le le ato atoa wha le anganga i o lungu. Lea ua mātou mua i te talo ai a fio mai e ala i lo wanganga pa ia, tau to loina o mātou ta ngata tāpuai, ne i o mātou whai ai pēr le nei sauninga le moni ma le wha mauni te tau ai. Mai wai mea mai le wha sili sili ina o lo lava vi inga. Mātou te talo, e le atu ia Yesu ke liso lo mātou ali ma lo mātou whaolo. Amen. O le whaitauina o a fionga pa ia le atua. Tusi filifilia mai le whengainga tuai. Tusai ma le whaasinonga a le tusi au leo leo i le neiva yaso. E se kielu ilo na mata upo e tolu. Whaitauina mai le foi upu se fulu ma le lima. Se ia whaangata mai le foi upu e lua se fulu ma le tasi. E se kielu ilo na mata upo e tolu. Whaitau mai le foi upu se fulu ma le lima. Se ia whaangata mai le foi upu e lua se fulu ma le tasi. Whaafafonga maia o a fionga pa ia alo tātou atua. Ona o uo atu lea i le tāwhianga i tele a pipa i e no nofo, e lata ane le vai tawhi o ke para. A wana lātou no nofo i lea mea, na o nofo fo i a te i lātou i aso e fitu e wheme mea. Ua mawai aso e fitu o na o mai lea o lea fionga lea li i a te au, ua whape mai. Lea tali i o le tangata, ua u whaia oe ma tangata wā ai le a ingo i sala ilu. O le mea lea i e whaalongo mai ai le upu alo ngutu, ma e apo apo e atu i a te i lātou mai a te a. A au whai atu i le ua mi o leanga e oti lava oi. A i le apo apo e atu i a te ia, ma i le whai atu i ai e apo apo e atu i le ua mi o leanga. Ia li liu ese i lona ala leanga. Ina ia ola ai o ia. E oti le nā tangata mi o leanga i lana mi o le teonu. A lona toto o te taui atu lea i a te oi. Ai a whai e te apo apo i atu i le ua mi o leanga, ai le li liu ese o ia i lana mi o leanga ma lona ala leanga. E oti o ia i lana mi o le tonu, a oe ua lave ina oi a te oi. A li liu ese fo i le ua mi o tonu i lana mi o tonu, ai whai le a mi o le tonu. Ona o tu ina lea i ona luma se mea e tausuai ai. E oti o ia i lana ngasala ona ua e le apo apo ai atu i a te ia. E le mana tuana mi o tonu sana whaia. A o lona toto o te tau i atu lea i a te oi. A o oe, a whaia te apo apo i atu i le ua mi o tonu ina ia le ngasala le ua mi o tonu. E le ngasala foi o ia, e ola lava o ia, ina ua apo apo ina o ia, o oe foi. Ua la vea i oi a te oi. Wha manu ia mai lea tua ala ilo tātou whaitau ma whaalongolongo i ana fionga pa ia. Tu mau atu pēr i a te ia le vi inga nei se i o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Mo le launga le suafu mamalu o le atua le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga ma le tusi sa whaitauina e se kielu i lona mata upo e tolu. Whaonga ina le fwai upo se fulu ma le fitu e whai ma matua. Whaafafonga o te toe whaitauina.
Le atali ia o le tangata, ua ufaia oe ma tangata va ai le aingo o Israelu. O le mea lea ia e whaalongo mai ai le upu alo ngutu, ma e apo i atu ia te i la tau ma ia te a. O le manatu au tu o le launga, e tusai ma le whaasinonga le tusi au leo le neiva i aso. Ta watu le ami o tonu o le atua. Ta watu le ami o tonu o le atua. Preach God's righteousness. O le tasi nei o whaalupe tātou te whaalupe ai lo tātou atua i lo tātou vāno no foai. O le atua o le ami o tonu. O le atua o le ola. O le atua o le matango fie. E sili ese. O le ami o tonu o le atua ua iai lona tumu a toa. O lona paia ma le mamalu sili ese. E tūlanga ese lea e peo na pepese ma ala langa ai le au keusiano. Ai maise lava o lona nuu o Israelu. O le vala uina ma le filifilia o Israelu e fai au mo uatua, fai oe mo unu. O le faa moe lea o le atua e ui mai ai le faa o la tanga i le lalolangi ma le faa naua tangata. Le Israelu e amata mea i mea lelei. E wha maite i a mionga e tatau ma le matango fie i le lalolangi. Le anga o le atua o le wha pongai, o le ola lau usi o le Israelu, i ona lau whanua, o le o ngā totonu, ma le mu o le pule e sea, ma le tafi e sea i nu ese. O le atua, o le pule au, e ato atoa iai mea uma, pe tai ua le o lea le tali a le Israelu, pe ona tātou whaita wina. Ua le whai ma whaatai inga le lei, a ua whai ma tai, ma winga, ma tanga, ma le angasala. Le Israelu wana ona sao whai lava i manuia, ngalo le atua. Le Israelu ua ngalo le na afua, ona ula, ma se ei wha manuyanga. Awa ua tō sina ngō fie, i le mata ngō fie, o le lalo langi ua na aia. Talo whai, ua ai ulu tua na i tā isi, ua maua ula futi, ua whai lava le mea e loto i ai le tangata lava i. Ua unoa lava ma se manatu ane, se iafe ane lava a sina taimi, mō le atua. O le wha moe le na ala ai o na tōwhia Esekielu. Le foi e peo na iai le matua o le nei tae au. Le atali i o le tangata. Ua o whaia oe ma tangata wā ai le a ingo o Israelu. O le melea ia e wha longo mai ai le upu o le ungutu ma e apoa i atu ai. Ia te ila tau ma ia te ai. O lea ua manino o le au o fala. O le wha moe ma le wha pongai. Mo Esekielu, le pelofeta le atua. O le tasi lea o matu pala. O se inganga tō na wha maite le atua mo Esekielu. Wā le wā i fafo ma le wā i fale o lona nuu o Israelu. O le tangata wā ai. O le tangata na te iloa mea o le atutupu le lumanai. A manuia ua wha iloa, a wha le tonu foi. Ona ia sa ili leo se fofo mo lona nuu. O se perfeta e wha moe lana tō wha i le lumanai. E lango ali ma wha sanga ngā i le langi. Wā se tō wha manino ma se tō wha whetu nai. Mo Israelu i le lumanai. Saunga le mu ma le manuia ma i le atua. 5 tausanga o le tāwheanga. Ai manua e loa ma le wala au o le atua Esekielu. Tau watu i lo unu o Israelu. Apoa i atu ia te ila tau e li liu ese i le ala leanga. A toa malala a tau a mio leanga. O na ola i leo i la tau. A li liu ese fo i le wa mio tonu i lana a mio tonu. Ai fai le a mio le tonu. O ia fo i o le atua. E tu ina i o la tau luma mea e tausua iai. E o i le oti. O a mionga ia. A toa i ma le tele o mea leanga na fai ele nu o le atua.
na afuai lea o ai atu o le atua e tauala atu ia Esekielu. Ua onga le whale tonu ua tupu. Ai ui lava i lea. O le vala au o le pelofeta o Esekielu, o le vala au alofa lea le atua i lona nuu. O le vala au na ia sala mō li liu ma fuli tua i le leanga. O na whaasawina lea o i lātou. E le fo i fua le toa saa o le atua. A wā e au lava o na whai ni ai. Mo le tangata e le whaalongo maustai. Mo le nuu ma whaala potopotonga, mātu nuu e tausuai i le atua. I le loto i whale lava ia o le nuu. E fiu e se ili ai, se tangata e sao matutonu. Matonu le amio. I le ai lava ma se iai. Pe i tai e ma whai o na whaasawina, ma whaolaina le tangata. Pe a whai e la ngona, le salamo, wha maulalo ma wha to ese. Ma ola i le ami o tonu a le atua. Ona ma whai lea o na whaolaina. Sa moa ma lau whaafafonga i le nei tae au. O le wha manatu fo i lea le tala le lei mo i tātou uma. O le ta uma le wha ilo atu o le ami o tonu a le atua. O se manu lauti ma se anava tau lea. E le ma whai lava o na tu ua e tau ave. Ma tau napa pe i ai le au kerisiano. Haolo tātou fo i lea wala awina mai le atua. Po lea lava se to mai. Lea se anga waa i le tangata ua wha ngā ina i le atua. Lea ua au maia le wha manatu le tala le lei e wha susulu ina pea. E le atua lo na mala malama ia i la tou. O lo wha peo na pongi sa pea i le ami o tonu a le atua. A wao i tātou lava na whaia i tātou. Ia fōlinga i a te ia. O a tātou a mio ma a tātou winga whaalia. E atangi a ai le ami o tonu ma fōlinga o le atua. E peo na ia fina ngalo ai mo i tātou. A o le wha le tonu lea na e la aile wa ai le nu o le atua. Na afua ai o na tūlai Esekielu ma wha ilo atu. Le fina ngalo o le atua mo lona nu. E a le atua e tausi. E wha sao loto ma whawhanga. A e a le atua e anga salapea ma anga salapea. E a le atua e wha fawina ma wha maangalo atu. A e a le isala elu e whaipea ma vaisu. Le wha longo i le atua ma le musu musunga longa. Le nganga o le atua. Hao le winga lea. Ua feta laitu sao mai ai le atua ia Esekielu. Tau ma wha ilo i le nuu. O le oti lo lātou taunu unga. Pe a whai le salamo ma li liu ese ia lātou wa mio leanga. A wā o le ata o le atua. E au wai lea i so se mea tātou te iai. Ma le wha moe lea mo i tātou. Ma le wha o la tanga unga. Wha o la tanga lea. A le atua na fio mai ai e su i le lololangi. I mili tino whaatasi matangata. I lona maliu, malona toi soi fua manu malo mai le oti, ma le tunga ma. Ua whailea ma o tātou wala i malo i le ola e whaavavau lava. Tu maua tu pēr i le atua le viinga neisa i o i le whaavavau lava. Amen. Tātou pepese i le pese se lau fitus furmalitas. Se lau fitus furmalitas i le pese, le a tātou pepese ai.
wifo matatalo i le atua. Le atua pa ia e lo mātou ta mā e whaavavau. Mātou te vi ia ma whaafetai pēa la o fio. I lau pui puinga ma lau tainga saonga le mui le mātou soifua. A maise o le ola tautua ma le soifua au na o tangata. O mātou au lia mai ai le nei tae au fou le manuia ma le file mu o la o fio le atuolo mātou tama. Mātou te vi ia pēa la o fio le papai mai o la o fio. Loa nganga pa ia e musu ina i pēa i mātou te tōtasi. Whapeo na tai ala ina i pēa mātou whātinonga. Mātou ngā luenga o e tofi, ma wālau ina ai mātou te ngā lulu ai. Maise o le whai ngā malanga o loa tunu o Samoa i le nei tausanga. Vi ia ma whane ina i pēa la o fio le tuolo mātou tama. Tele o lo tama o ainga whasoa mai le tino le mawhau ma le anganga. E whaanga ina i pēa ati na ina i pēa. O ainga o nuu. Maise o sio mātou o tunu o Samoa. Loa nganga e whesoa ani mai pēa i ate i mātou. Whātonu fo lau ai pēa la mātou whai ngā malanga i le nei tausanga. E ui foi no mātou whengai pēa ma whita ma whaingatā. O le ola e tofo ina i pēa o tangata. Ai mātou te langona ina pēa le papai mai o la ua fio le atuolo mātou tama. Whaafitai tā leni mā ngā wā ese. No whapeo na e whaupenga ina i pēa i mātou. Wa lava la mātou fo launga. A meso mātou tiu te mga luenga o tofi. O umo na e tofi mātou te ngā luruea i so se mea. Mātou te whaafitai le atuolo mātou ta mai lo wanga le lei. Tausi mai pēa i ate i mātou e musu ina. Wha au penga ina e whaalotu tele e apo apoa. Ei pēa la mātou whai ngā malanga e maise. O le ngā lulu e whaatasi ma le oe ai o tangata. I le nei vai tau le atuolo mātou ta mā. Mātou te langona i pēa le papai mai o la ua fio. Whaafitai tele le atuolo mātou ta mā. Waua fio ngā pa ia e whaasoso mai pēa i ate i mātou. Mātou te whai tau. Ma le totoa i ai. Ina i o mātou sāwa vali i pēa. Ma le whita ma whaingatā. Meise o le hawa fio ngā pa ia au mai ai pēa i ate i mātou le malama. E au ai e whaapoto i pēa i mātou uma le atuolo mātou tama. Whaaftai tele le atuolo mātou tama i loa lofa tū noa. Le lofa e sili ma ato o toa. Loa lo pelo Jesu ke liso, lona soifua ato o toa na ofo ina mai. Mo i mātou le whanau ngasa. Mātou te talo le atuolo mātou tama. Mātou te tautino i mātou lava o se whanau e tumu le se ma le angasau. Lei lava so mātou ato o toa. Tele ono mātou au ngatatama musua e whaatino lo fina ngalo feta lai mai mo i mātou. Whai lava mea mātou te loto iai. Au a tele lava o na whaatua nai la wa fio. Ma loa nganga pa ie musu ina i pēa i mātou uma ia mātou whaatinonga. Tofi matiu te ese ua te tofi ai. Lei lava so mātou poto o le eise ai. Mātou whaamaoni e whaatino ina i pēa mātou ngā ruenga. Wao la ua fio lo whapeo na sila. Mai pēa ia mātou whaatinonga i taimi uma maso umoro mātou. Lea mātou te mua i te talo ai lea tuolo mātou ta māsi a lofa ma whaamangalo i a te mātou te tōtasi. Whaamangalo i lo watu nuu o Samoa maona taitai. Lea lava sa mātou whaatinonga ua le tau ta māli i lau sila whangapa ia. Le li e lo mātou ta mā. Ia lofa ma whaamangalo i a te mātou te tōtasi. Tai whale kāle sio, tai whale nuu, tai whale ainga, tai ina i pēa i mātou uma i le tonu māla sao e te tau mo lofina ngalo pa ia. Maise le ami o tonu a lau a fio e au mai ai pēa i a te mātou le mālosi, le tino le māwhau ma le anganga. Whaatonu fo lau ai pēa mātou whaatinonga. Maise o le ala mātou te sawa vali ai pēa,
se o mātou tau nu i pēa i le si ui ma le manuia mai la ufi. Mātou te talo le atuolo mātou ta mā hao au ina mai pēa i mātou e lo wanganga pa ia. Mātou te fuli tua i le leanga, ai loto atu i la ufi o malau tala le le. Le atuo manuia mātou te talo, se lofa ma wha manuia i a te mātou uma, wha manuia i a Samoa atoa mai iona tangata o taitai, wha le atunu. Tai whaale ka le sia se o lava i se ua o pito i titi. Iai le manuia i a te mātou uma le tuolo mātou tama. Wha tonu folau mai pēa la ua fio. Ina ia taunu i pēa la mātou whai ngā malanga. O a foi, fi tā ma whai ngatā e whesoa i nai pēa le folau ngā loa tunu. Iai pēa le whesoa soani. Iai le nganga o la ua fio e pui ma la vea ina i pēa i mātou. Le fili ma le ti apolo e tau mawhai e le peti. A mātou ngā luenga ma whātinonga. A ia taula mea uma i le whāsinu ala o la ua fio e whātonu tonu mai e pēa. I mātou uma le atuolo mātou tama. Ia ile nganga o la ua fio ia te mātou e pui ma la vea. Musu ina fo i tai o mālo. I la tolo whapea o na whenga i pēa ma whaingataa. Fe misa i o le vevesi o tupu pēa i le larolangi atoa. Le tu ailo mātou ta mā mātou te tui nā tu pēa i o luma. Tai o atunu, tai ma le tonu. O tangata le atuolo mātou ta mā. Iai pēa le file mu. Musu ina i pēa i lato uma. Wā le manuia lau tele o tangata. Wha manuia le atuolo mātou ta mā le sāwalinga lau atunu i le nei tausanga. Au lava e te tuuna i mātou, ia pui ma tai i a te i mātou, wa mātou te talitonu, e le ma whai lava, o na whenga i pēa i mātou i whi tā ma whai ngatā. Au umona e ta pena i na pēa, wa umona e saunia i mātou, e umaia i pēa whailonga ma mana lau o fio. Mātou te sāwa vali i pēa ma le whātua, ma le wha moi. O lo soifua la ua fio. Le mātou talitonunga le atua o lo mātou tamā o la ua fio le atua ma mana o le atua e sili ese e pule ao le tino le mafau ma le anganga. A le saulo tonga le ua umona e saunia i pēa i mātou uma i to tonu o fi tā ma whaingatā e tofo ina i pēa o tangata whātotu. E maise o lau e kāle sia i lana fo launga le nei tausanga. Wha manuia i a te mātou uma o a fo ini a ti nai. O wha moenga mātou te tu ina tu pēa i la ua fio. Tai ma wha tau nu i le manuia. Ai a sili o na vi ia ai la ua fio i mea uma mātou te whai. Mātou te talo le atuolo mātou te mā. Wha manuia i tama whana uma. Whanau whenga i pēa ma ngā luenga. Ma onga le atuolo mātou te mai le neiva yasu. Ia pui ma lave ina pēa le soifua ma le ola. Hao au ina o i mātou uma. Whanau a sa molo whapeo na ngā lulue ai. Mau wai atunu e mamau. A walawa le tausia ina o a ingo e kāle sia monu. Ia iai le manuia o la o fio le tino le mafau ma le anga. Whatupu tele ina pēa le fia ma le lotu te tele. Whapeo na whatino i pēa whaiva matiute. Le whātua mō lau o fio le atua lo mātou tama. Mātou te talo ia le atua lo mātou tama, whātasi ai, ma te talo lilo i le loto le tangata lava ia. Mātou te ofo i nau mātou ia whaia lo whina ngalo, ai au lava o mātou loto. Hao le manuia ma le file mu o lau o fio le atua lo mātou tama, le lofa siri eso Iesu Keliso lo mātou o li whaola. Ma le mafutanga whai pēa ma lo lava nganga pa ia. Ia tu mai le ilunga o Samoa ma le lalolangi atoa. Nei se i o le whavavau lava.